sartasipxañäni, warminakjamaxa sartasipxañäni. Jallalla, kullakanaka. Jichha qhipa maranakanxa, Bolivia markasanxa, walja warminakawa ñanqhachata uñjasipxi. Sapürunjamawa, walja warminakax ñanqhachäwin jikxatasipxaraki. Denuncia uskusasa, janikiw yäqatäpkarakiti. Acá el Consejo Municipal, Uñtam, chachanakaxa, janjamakiw jiwasan irpiriñas munaskasmakiti. Utasana, chachampi, wawampi, ukhamak munasipki. Ukatx wal phiñasipxi candidato makhatktan ukhaxa. Ukax janiw askïkiti jiwasanakataki. Chachanakax janiw derechonakas yatiñ munapkiti. Jiwasanakax wali aynachanksnasa. Janis warminakax autoridadjam irpxaruñ atksna. Ukham amuyapxi. Mayacht'asisaxa, amuysnaw ñanqhachäwinakata, ukatxa denuncianak uskuraksnawa, askin yäqatäpxañasataki. Akaxa Centro de Desarrollo Integral de la Mujer Aymara amuyta CEDIMA, ukhamaraki participación informada en el proceso electoral, jupanakana iwxt'äwipawa.